الحمد لله القائل سبحان الذي أسرى بعبده ليلا إلى المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudara-saudara, sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam hari Jumat yang penuh dengan keberkatan ini, kita membesar sesama kita di atas dasar takwa dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita terus bertakwa di dalam melaksanakan takwa yang disuruh Allah, serta menjauhi dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjalanan kehidupan di alam dunia ini adalah musibah sementara. Kehidupan akhirat adalah kekal abadi. Maka mereka yang melakukan persiapan takwa dan iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala demi mencapai kehidupan yang abadi dan kekal dalam rahmat, dalam hidayah, dalam kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudara sedang Jumat sekalian, di saat ini kita sedang merayakan peristiwa yang penting yang disebut di dalam sejarah sebagai Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu peristiwa benar-benar berlaku terhadap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu perjalanan yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke atas batang tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyaksikan kebenaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menyaksikan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang melampaui alam bumi dan alam cakrawala. Itulah keindahan Isra dan Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang benar-benar menambahkan keyakinan dan keimanan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan pada umat baginda di akhir zaman. Moga-moga kita tempatan Isra Mi'raj akan menambahkan kita di zaman kita dalam konteks peribadatan, dalam konteks ketundukan dan kepatuhan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun begitu, seperti 1111 yang dikatakan Mi'raj menunjukkan kepada bagaimana sebenarnya ikatan seorang muslim dengan masjid sebagai satu lambang kekuatan dan kekuatan umat Islam yang berada dalam suasana terdekat hatinya dengan masjid dan suasana yang seperti itu. Pada malam tersebut, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beristirahat daripada Al-Aqsa, daripada Al-Quran Syarif, sehingga Al-Aqsa Syarif menunjukkan bagaimana besarnya nilai masjid di dalam kehidupan kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa bagi di saat ini Al-Aqsa sedang dikuasai orang Yahudi dan tahun-tahun mereka sedang melakukan pemerkosaan dan bencana terhadap Al-Aqsa menjadi kekuatan umat Islam. Bahkan kita tempat Israel Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berada di dalam hubungan kepada Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewajarkan umat Islam untuk bangkit menyaksikan dengan sikap dan semangat untuk membebaskan Al-Aqsa yang berlalu dikuasai oleh
oleh kekuatan ekonomi antar bangsa semenjak 63 tahun yang lalu. Hari ini Al-Aqsa masih dikuasai oleh orang-orang Yahudi. Mereka tak selalu bercakap terhadap kesucian umat Islam dalam menemui agama. Mewajibkan umat Islam terus-terus begini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga sesaat akan timbul masa umat Islam diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan para syuhada yang berjuang akan mendapat kejayaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan secara perjuangan yang disambung oleh para penjuang Islam yang sedang berjuang di dalam umat Islam di pelosok Islam. Moga-moga dengan doa dari Tuhan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berdoa semangat dan semangat doa yang kita sampaikan akan memberikan kemenangan kepada Islam dan umat Islam. Terutama mengembalikan masjid Al-Aqsa, masjid yang mulia yang disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tashuddu ar-rihal illa ila qalbi masjid. Jangan kamu sungguh-sungguh untuk melanjutkan partikel masjid. Masjid Haram, Masjid An-Nabawi, wal Masjid Haram, Masjid Haram di Masjidil Mukarram, wal Masjid Al-Aqsa dan Al-Aqsa al-Masjid. Itulah masjid-masjid yang dimuliakan oleh Allah, dimuliakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun begitu, dalam kita meyakini akan terjadi Al-Aqsa itu masih akan datang. Namun kita perlu tahu masjid yang ada di kawasan yang kita jalan adalah tempat untuk kita sama-sama berjalan dan merayakan. Dalam konteks situasi semasa kita berada, kita masih merasa duka cita yang amat besar. Tidak sahaja masjid tidak ramai yang mendatangi, kecuali mereka yang biasa datang kepada masjid umat Islam yang mengumpulkan masjid, yang mengumpulkan masjid bagaimana mereka menjalankan ilmu dan keimanan. Bahkan kita melihat bagaimana surau-surau dan masjid kosong daripada jemaah-jemaah. Walaupun mereka tinggal berhati-hati, mereka tidak melihat masjid penggalan untuk melahirkan segala-galanya, penggalan keimanan, penggalan kepatuhan, penggalan musyawarah, penggalan persahabatan, penggalan apa-apa dan lain-lain. Menjadikan umat Islam dalam keadaan makin baik makin jauh. Apabila mengeluarkan selama dalam Islam, kita memiliki lebih kurang 420 masjid. Satu masalah melangkahkan bahawa kekuatan surau masjid berhadapi dengan masyarakat yang harus mengumpul. Tetapi apakah semua masjid didiami oleh masyarakat? Hadir masyarakat siapa dan mana? Kita bercakap dalam bahasa kuda akan bercerita lagi. Betapa akan kita yang tidak berkenan surau akan memiliki surau dan masjid. Adalah berkedatang pada hari Jumat untuk beribadah tanpa hadir pada malam-malam tertentu untuk membaca Al-Quran, berjamaah, mendengar ceramah Islam dan kuliah yang disampaikan. Sedangkan di hakikatnya masjid lambang kekuatan hati, masjid lambang kekuatan jiwa, masjid lambang kekuatan umat, masjid penggalan segala kebaikan. Bayangkan saja Nabi bersabda, Allah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kunu dunia akhirah, waj'alhu masajidakum buyutan." Yang bermaksud jadilah kamu sebagai tempat Allah yang dan masjid kamu atau penggalan sebagai kehidupan kamu, rumah kehidupan kamu. Melanggarkan masjid atau penggalan kehidupan. Justru saudara-saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita melakukan kehidupan kita dan kasih sayang cinta dan masjid dan surau-surau. Para mereka sebuah masjid bersama keluarga anak kecil kita bahkan semua untuk beroleh keselamatan dan keamanan. Tidak tempat diberkat kecuali masjid dan surau-surau rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah dalam Al-Quran Al-Karim, "Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وعسى ذلك أن يكونوا إلى المتقين." Yang bermaksud hadis ini orang-orang berumur adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendirikan salat, menunaikan zakat, mereka ditakut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Allah berfirman kepada mereka, menurunkan mereka untuk mereka
menjadi orang-orang penuh hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru diimankan yang mereka kepada sama-sama kita menghidupkan masjid Rasulullah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kita waktu siang dan malam bahkan tidak masa inilah pengkalan hidup, pengkalan keimanan, menyatukan kesusahan, melakukan dengan iman dan takwa dalam hati saudara, menyatukan kita dari sebarang hal yang membinasakan akal, bahkan merosakkan agama dan iman kita. Pengkalan masjid, pengkalan ilmu, pengkalan keimanan dan pengkalan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dalam hal yang sama. Kita menjaga doa kepada manusia supaya bersama-sama membangun masjid dan bukan mereka setelah dan dalam. Apalagi dalam keperluan masjid untuk dibangunkan, disatukan dalam manusia. Ya, perkara yang berusul kesatuan, membangun persaudaraan bersama. Maka wajar manusia memberikan sebab dan Nabi Muhammad tak berada kepada sallallahu alaihi wasallam. Man kana illa masjid فَنَفَاهُ لَهُ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ فَلَا يَسْتَحْوَ yang bina masjid di muka bumi Allah pastikan bina masjid syurga rumah dalam syurga pada ketika dia nanti membayangkan bahawa dibina oleh seorang terdakwa yang sampai kepada Rasulullah sebagai untuk membina sebuah masjid, membangunkan masjid dalam umat dan sebagainya. Moga-moga kita terdapat ilmu dan kita mengerti kata kekuatan yang besar mengingatkan seluruh kita akan memimpin dan menuntut bersama dengan masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam mengatur seluruh bentuk kekuatan yang semua untuk sama-sama kita membawakan surah masjid yang nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudara siang Jumat yang dilakukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu adalah hikmah Isra' Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Al-Haram di Masjidil Haram menuju Aqsa Syarif bermula dengan masjid dari ujungnya ke akhir masjid. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita dari kekuatan untuk menciptakan surah sayangnya masjid kita mereka dalam sosok yang berjumlah memberikan asal isyarat sumur bahkan bersama dengan ilmu disampaikan. Moga-moga pertama ilmu, pertama bagaimana menjawabkan kita dari sebarang hal yang membinasakan akidah, merasakan akhlak dan merasakan kehidupan kita, berasaskan kepada iman yang benar, pintu masjid yang dibuka, iman yang dibangunkan, pintu masjid yang dimasuki. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan melayani kita menjadi manusia yang diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan firman Allah. Wa'asa ulaika an yakunu bi dzalika muhtadin. Moga-moga mereka yang bersemasjid akan diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يوم النصر demi masa sesungguhnya manusia berada dalam kerugian yang nyata, melainkan orang-orang yang beriman, beramal yang saleh, menyuruh kepada yang baik, mencegah kemungkaran, berpesan dengan kebenaran, berpesan dengan kesabaran. Baik dalam Al-Quran dan Al-Azim.